Vecina, corra, que nos vamos para la fogata. ¿Quién? ¿Yo? Pero ya yo estoy cambia. Sábado 2 de marzo, 7 de la noche. La Congregación Monte de Fe presenta el evento más esperado de cada año en el Chagüey del Platanal. Quinta Fogata con el Espíritu Santo. Espíritu Santo, échame a mí. Toda una noche llena de oraciones, canciones, alabanza. Además, podrás disfrutar de música, danzas, fuegos artificiales, concursos y mucho más. Quinta Fogata con el Espíritu Santo. Pastores adoradores, Juan López y Giselle Guzmán. Invitados especiales, los adoradores, Johnny Ross y Cales Luima. Sábado 2 de marzo, 7 de la noche.